Lek kita lek apa iki lek lah water babon nek akhirnya dari water lek water pertama yang terputus sama karet gelang. Kita coba, saya dulu pernah bikin video yang mancing pakai karet gelang. Ini akan saya coba kembali ya. Susah ya, agak susah karena kayunya kecil banget ya. Kemudian kita celup lagi ke minyak goreng. Dan masih mau ditipu ikannya. Makan kayaknya. Ini tuh ikan apa ini? Wow, cik dipangan yang masih dimakan. Mantap. Makan. Strike bro. Ternyata masih mau ya. Ini lho rumahnya lho, bisa dilihat. Ban karet. Mantap. Ada le. Wah, water juga nih water. Wah, lumayan nih ukurannya. Lumayan. Yang menarik di sini bukan mancing dapat water mah biasa, tapi umpannya lur. Bukan, bukan. Kesetek. Apa ini? Wih, beles. Ternyata juga mau makan. Beles kena tipu. Ini loh.
umpan karet, masih utuh karetnya.